Yaꞈ nyi le, chaw shaˍ moˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ naˉ na yawˬ hehˉ teˇ hpaˍ nawˉ hk'e na chehˇ e k'oˆ leh, chaw mvuhˇ viˇ hk'aw tawˇ nehˇ a ceh uˉ ke leh kaꞈ, a ceh miˇ ke laꞈ ngawˉ te awˬ leh, a mawˬ dawˇ nawˇ viˇ tuˬ ngaˬ awˬ meh vawˬ, ngaˬ ehˍ bon paw maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ chehˇ sheˍ vawˬ, miˬ htaˇ lo a puˉ a pi a yehˬ a pa cawˬ lo awˬ lawn mvuhˇ miˬ lo, miˬ lo miˬ shiˍ lo chehˇ sheˍ awˬ. Hk'e le a miˬ lo miˬ shiˍ lo chehˇ sheˍ, nyiˇ co shehˍ co shiˍ sheˍ jaˇ leh ngaˬ liˇ a puˉ a pi a yehˬ a pa caˍ leh hk'e te yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ co a vawˬ, Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo geh sheˍ mehˍ. Hk'e te yaˇ pa taw, a mawˬ awˬ hk'aˇ nawˬ gaˇ ve awˬ hawˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ lo chehˇ hk'aˬ lo laˇ sheˍ, hkawehˇ kuˉ ka sheˍ teˇ hpaˍ ve na g'a viˇ tuˬ lehˬ, shiˍ hk'e kuˉ ka sheˍ leh k'oˆ leh shiˍ viˇ tuˬ kaꞈ nehˇ te cawˇ miˇ ke g'awˇ te awˬ ve, yaꞈ nyi vawˬ เดือน 6 วันที่ 15 2025 gaˇ sheˍ law. Hk'e te yaˇ ka miˇ ke ngawˉ shaˍ leh ngaˬ vawˬ baˬ laˉ mehˍ. Laˇ huˍ baˬ laˉ g'uˇ sheˍ jaˇ. Na kehˬ awˬ liˇ maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nuˇ ve Laˇ huˍ laiˉ ceˇ cawˬ sheˍ jaˇ. Hk'e le ngaˬ Laˇ huˍ baˬ laˉ g'uˇ sheˍ jaˇ. A shu lo a puˉ a pi ka miˇ sheˍ ve lehˬ, awˬ hkawˇ nehˬ hk'e kuˉ ka sheˍ mehˍ. A meh chaw laˇ teˇ hpaˍ lehˬ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e ceh maˇ ka maˇ mawˬ leh ka maˇ g'a hpehꞈ ve lo, chaw mawˇ teˇ kaˇ te g'a mehˍ ve hk'e te yaˇ a mawˬ ci laˬ viˇ tuˬ ka ngawˉ shaˍ ve sheˍ nyi nya. Kehˬ shehˆ vawˬ ve nyi ma oˬ, ve sheˍ nyi nya. Laˇ oˬ miˬ ka yaˇ ve cawˬ vawˬ awˬ hk'aw uiˍ ve teˇ hpaˍ oˬ, nehˬ huˉ miˬ nuˇ leh ngeh cawˇ vawˬ awˬ hk'aw miˬ ve a oˬ, ve cawˬ chaw mvuhˇ ve ngeh cawˇ vawˬ chaw miˬ ve a le, kawꞈ nyi a soˉ hpaˇ co awˬ kawꞈ nyiˇ co a doˇ chi nyiˇ leh a nuˇ vawˬ ma htaꞈ doꞈ maˍ co liˇ vawˬ chi nyi taˍ doꞈ leh, hpa shuˉ kuˬ piˍ maˇ oˬ maˍ hkeh liˇ vawˬ kaꞈ piˍ maˍ leh, miˬ shiˉ hk'aw maˍ doꞈ, miˬ lonˉ hk'aw miˇ vawˬ maˍ doꞈ, naˬ ceˬ hk'aw lo naˬ yaˇ vawˬ hk'aw miˬ maˍ doꞈ, hpa shuˉ kuˬ piˍ maˍ oˬ mehˍ maˍ hkeh liˇ vawˬ kaꞈ piˍ maˍ oˬ mehˍ. Laˇ oˬ miˬ ka yaˇ ve cawˬ vawˬ awˬ hk'aw uiˍ ve oˬ, nehˬ huˉ miˬ nuˇ leh ngeh cawˇ vawˬ awˬ hk'aw miˬ ve a oˬ, ve sheˍ nyi nya. Laˇ oˬ miˬ ka yaˇ tiꞈ bon vawˬ tiꞈ htaˇ yaˇ oˬ mehˍ, nehˬ huˉ miˬ nuˇ vawˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍ hkaˉ laˇ bon yaˇ oˬ mehˍ, kawꞈ nyi a soˉ hpaˇ co awˬ kawꞈ nyiˇ co a doꞈ, hk'a oˬ lawˬ tehꞈ sheˍ uˉ ciˉ hk'a oˬ vawˬ cawˬ leh, nyi lo gaˬ ve hk'a uˉ bon yehˬ vawˬ te ve a leh oˬ, hk'a miˇ vawˬ cawˬ leh ngeh hk'a miˬ shiˍ yehˬ liˇ vawˬ te ve a leh, hk'a uˉ a caꞈ paw oˬ, hk'a miˇ vawˬ hkoˍ vaˇ paw oˬ, ce oˬ mehˍ, hk'a uˉ hk'a shehˆ paw oˬ, hk'a miˇ vawˬ hk'a leh paw oˬ, ce hk'a uˉ a caꞈ vawˬ paw ve a leh oˬ, hk'a miˬ hkoˍ vaˇ vawˬ paw ve a leh, hk'a uˉ ca liꞈ paw oˬ, hk'a miˬ ca hkanˉ vawˬ paw ve a leh, teˇ hk'awꞈ hk'aw ci vawˬ shehˍ toˇ hu teˇ hpaˍ awˬ ce, teˇ ha liˇ hk'awꞈ tanˉ vawˬ shehˍ htaiˍ hu teˇ hpaˍ awˬ ce oˬ mehˍ, kawꞈ nyi a soˉ hpa shuˉ kuˬ piˍ maˍ loˬ, naˬ ceˬ hk'aw lo naˬ yaˇ vawˬ hk'aw miˬ maˍ loˬ leh, hu ciˉ hk'aw nyiˇ hk'aw vawˬ hk'aw tawˇ maˍ awˬ ce, hk'aw miˇ cawˬ leh ngeh oˬ, hk'aw miˇ lawˬ tawˇ maˍ awˬ ce oˬ mehˍ, hu ciˉ yehˬ lawˬ vawˬ cawˬ leh nyi lo gaˬ ve, shehˍ lawˬ vawˬ pu hk'aˉ de awˬ ce, laꞈ ciˉ de lawˬ nyi de lawˬ cawˬ leh nyi lo gaˬ ve, piˇ chaw de tawˇ maˍ oˬ, piˇ nuˇ de tawˇ maˍ awˬ ce oˬ mehˍ, hpa shuˉ kuˬ piˍ maˍ loˬ, maˍ hkeh liˇ vawˬ kaꞈ piˍ maˍ loˬ ve sheˍ nyi nya. Teˇ hk'awꞈ hk'aw ci awˬ shehˍ tuˉ co lo hu ve a leh, teˇ ha liˇ hkawꞈ tanˇ vawˬ shehˍ htaiˍ kawꞈ ve a leh, teˇ hkawꞈ g'uiˬ hawˬ vawˬ jiˬ leh tcuh teˇ ha oˇ shaˍ hawˬ liˇ vawˬ tcuh laˬ ve oˬ ceˇ. Laˇ oˬ miˬ kaꞈ yaˇ hkawꞈ ciˉ mvuhˇ k'o vawˬ maˇ meh yeˬ oˬ ceˇ. Nehˬ hu miˬ nuˇ dehꞈ hkawꞈ tanˇ vawˬ miˬ kawꞈ maˇ shiˉ vawˬ yeˬ hawˬ ceˇ oˬ meh. Kawꞈ nyi a suhˉ kawꞈ co vawˬ kawꞈ taiˍ maˇ doꞈ, chi nyiˇ a nawˇ chi taiˍ liˇ vawˬ maˇ htaˇ lo leh, viꞈ shehˍ nyiˇ nyaˇ oˇ ve cawˬ vawˬ hkawꞈ ve teˇ hpaˍ oˇ ngeh cawˬ liˇ vawˬ hkawꞈ miˬ ve a oˬ. Kawꞈ nyi a suhˉ kawꞈ co vawˬ kawꞈ taiˍ maˇ lo leh, hu hpaˇ teˇ jaˇ leh oˇ nuˬ maˇ liˇ vawˬ te laˬ leh, teˇ g'aˇ hkawꞈ uˉ shu ceh leh oˇ teˇ g'aˇ leh hkawꞈ miˇ vawˬ hkeh ceh leh oˬ ceˇ. Ha meh a nyiˇ co a meh nyi taꞈ e maˇ loˍ gaˇ leh, laꞈ hpiˇ jawˇmawˇ hpaˍ oˇ laꞈ lonˉ vawˬ jawˇ hpaˍ hpaˍ leh, bon ti co lonˉ yiˍ miˬ jiˬ liˇ vawˬ yeˬ lawˬ gaˬ leh, Laˇ oˬ miˬ kaꞈ yaˇ laꞈ hk'aˇ dawˬ bon vawˬ ke teˇ hpaˍ leh, nehˬ hu miˬ nuˇ leh laꞈ heˆ dawˬ tiˍ liˇ vawˬ ke teˇ hpaˍ leh, ha suhˉ hpaˍ beˬ vawˬ yiˍ sheˍ ve laꞈ hpiˇ mvuhˇ jiˬ vawˬ yeˬ loˍ gaˬ ve hkawꞈ cawˬ leh jawˬ oˬ hkawꞈ miˇ vawˬ cawˬ leh hkeh oˬ leh hkawꞈ cawˬ leh jawˬ sheˍ ve shehˍ hkawꞈ oˇ mvuhˇ jiˬ vawˬ mvuhˇ maˇ deh loˍ gaˬ leh, shehˍ ha liˇ miˬ jiˬ sheˍ miˬ jiˬ miˬ maˇ vawˬ deh loˍ gaˬ leh, hu chiˇ hkawꞈ uˉ shu laꞈ chiˇ hkawꞈ miˬ cawˬ leh hkeh loˍ gaˬ meh. Hiˍ maˬ oˇ mvuhˇ te vawˬ kawꞈ jaˇ maˇ dawˇ, shaˍ maˇ miˬ te liˇ vawˬ kawꞈ pehˬ maˇ dawˇ, shu te shu maˇ te hkeh tiˉ vawˬ hkeh maˇ te, shu te miˬ taiˍ vawˬ te mvuhˇ maˇ loˍ gaˬ loˍ hkeh te miˬ nuˇ vawˬ te miˬ maˇ loˍ gaˬ leh, hu chiˇ hkawꞈ uˉ nyi laꞈ hpiˇ kuˬ tawˍ maˇ dawˇ meh. Hkawꞈ miˇ cawˬ leh ngeh oˇ laꞈ lonˉ vawˬ kaꞈ tawˍ maˇ lawˬ. Hkawꞈ cawˬ leh shu loˍ hpu vawˬ hkawꞈ diˇ jaˇ doꞈ, hkawꞈ miˇ cawˬ leh hkeh oˇ loˍ shiˍ liˇ vawˬ hkawꞈ hawˬ ha loˍ yaꞈ chi yaꞈ teˇ hpaˍ oˇ nehˬ chi liˇ vawˬ nehˬ teˇ hpaˍ leh, laꞈ hpiˇ yaꞈ geh loˍ piˍ nyiˇ kawꞈ tehˬ vawˬ cawˬ leh hu ve a leh, laꞈ lonˉ nehˬ geh loˍ piˍ htaˇ vawˬ k'awꞈ vawˬ co loˍ hu loˍ gaˬ meh. Piˍ nyiˇ kawꞈ tehˬ vawˬ g'a laꞈ gaˬ loˍ piˍ htaˇ leh k'awꞈ vawˬ vawˬ g'a loˍ gaˬ leh, hkawꞈ hu miˇ maˇ g'a miˬ oˇ hkawꞈ mehˍ miˇ vawˬ maˇ g'a kaꞈ loˍ gaˬ doꞈ meh. Laꞈ hpiˇ yaꞈ geh loˍ laꞈ lonˉ vawˬ nehˬ geh loˍ tehˬ htaˇ vawˬ tehˬ boˆ loˍ tehˬ nyiˇ vawˬ miˬ ve a leh, hpu ca co lonˉ yiˍ shiˍ ca liˇ vawˬ yeˬ le g'a loˍ, chi mvuhˇ miˬ taiˍ vawˬ te mvuhˇ maˇ loˍ, laꞈ hpiˇ jawˇmawˇ vawˬ hpaˍ leh naˍ oˇ laꞈ lonˉ jawˇ hpaˍ hpaˍ leh naˍ uˉ chiˇ mvuhˇ lawˬ nyi mvuhˇ htaꞈ oˇ ca po vawˬ hkawꞈ diˇ jaˇ doꞈ, laꞈ chiˇ miˬ lawˬ nyi loˍ hpu bon kawꞈ kawꞈ loˍ gaˬ loˍ, bon shuˉ chi teˇ toˬ vaꞈ hkeh liˇ vawˬ chi teˇ htehꞈ leh, bon shuˉ kuˬ shaˍ vawˬ chaw mvuhˇ pawehˇ doꞈ vaꞈ shaˍ liˇ kaꞈ daꞈ liˇ vawˬ chaw miˬ paw loˍ gaˬ loˍ, ve cawˬ hkawꞈ uˉ ve teˇ hpaˍ oˇ ngeh cawˬ liˇ hkawꞈ miˇ vawˬ ve teˇ hpaˍ oˬ deh. Hk'e ma liˇ kaꞈ yehˬ tuˬ maˇ cawˬ ve leh awˬ maˇ mawˬ taˍ ve, shiˍ hk'e taw kaꞈ leh awˬ hk'oˆ nehˬ kanˉ tuˬ a te laˬ ve yaˇ kaꞈ oˇ leh hk'a pehˇ nuˇ cawˇ ve yaˇ mehˍ. Kaꞈ miˇ tuˬ leh hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ kaꞈ ve shu chaw mawˇ cawˬ ve teˇ nyi teˇ haˉ g'a kaꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te yaˇ yaˇ nyi awˬ chi hk'e taw kaꞈ leh a mawˬ awˬ hk'aˇ nawˬ gaˇ ve, yaˇ hawˍ yaˇ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngawˬ viˇ tuˬ tawˇ viˇ tuˬ kaꞈ ngawˬ laˬ heˆ yaˇ. Awˬ bon jaˇ lehˬ.